Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekh Muhammad Madani wa Syekh Muhammad Rasul ibn Abdullah Kalampayan Al-Banjari sahibul hulul. Rabbi lana Syekhina Zaini Abdul Ghani Sakum, wa Syekhina Majid, wa Syekhina Al-Nuri ibn Imam sahibul Alfiyah. Syekh Imam Muallim Syukri Jamaluddin, wa bil khusus ya Allah, li ruhi abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa muallimina wa ulamana wa syekhina syaikhina, lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ahmada man istafa min ibadihi man subiqa ilaihi wa khassasahu bihali zuhurihi wa jazabahu bi ghairihi bi sabiqil inayah. Wa syukruhu an manna alaina bil iman bima ja'a bil haqqi wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihi wal bay'ati saniyah. Wa salli wa sallim ala man sajada lahu malaku wa huwa fi zilin nabi sirri wal ali wa sahbihi wa tabi'in bi sabilin nuri. Amma wa ba'du. Alhamdulillah, kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir kita bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin ini, mudah-mudahan senantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmat dengan kita sabarataan. Dosa-dosa kesalahan kita mudahan diampuni Allah Ta'ala, mudahan kita dalam lindungan Allah sampai akhir hayat kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bulan Syawal. Semalam Haul Akbar Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Qutubul Bilad. Nah, sidin ni gurunya guru para wali-wali. Nah, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Al-Alimul Al-Alamah Al-Arif Billah. Datu Kalampayan ni ulama masyhur nang tersambung keilmuannya tu langsung kepada Rasulullah. Jadi sidin ini tadi datang bulik kampung ni handak mengajarkan apa nang sidin dapat pangajaran dari guru-guru sidin nang ilmunya bersanad sampai kepada Rasulullah. Makanya banyak riwayat sidin tu nang mati bakaramat, nang mati dalam kemuliaan karena maamalakan amalan Rasulullah. Karena sidin ni mengajak bagaimana mencintai Rasulullah yang cinta kada terbatas. Banyak-banyak tadi mengamalkan apa yang disuruh oleh baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahir sidin di Lugapang, Astambul, Banjar pada 17 Maret 1710 Masehi. Wafat di dalam Pagar pada tahun 1812. 1710, wafat 1812. Nah, sidin ini berumur 102 tahun. Dan sidin ini bermazhabkan mazhab Syafi'i. Nah, mazhab Syafi'i ini siapa? Mazhab nang paling banyak tadi peminatnya dari seluruh mazhab. Ada empat mazhab kan nang luar biasa masyhurnya. Hanafi, Maliki, Syafi'i, lawan Hambali. Ada Imam Hanafi, ada Imam Maliki, ada Imam Syafi'i, ada Imam Hambali. Keempat-empat ini lah mujtahid mutlak. Boleh keempat-empatnya ini nang sudah jar kita keilmuannya bersanad sampai kepada Rasulullah. Nama kecil sidin adalah Muhammad Ja'far. Nah, jadi kita baca manaqib sidin malam ini pas haulan sidin. Muhammad Ja'far ngaran sidin. Baganti ngaran lawan Muhammad Arsyad. Sama Guru Sekumpul tu baganti ngaran jua. Ngaran sidin dahulu Muhammad Kusairi. Baganti lawan Muhammad Zaini. Nah, baganti. Bolehlah baganti ngaran? Boleh. Rasulullah pernah jua mangganti ngaran bini sidin. Asal ngarannya Burrah, diganti lawan Zainab. Nah, jadi pian boleh ja handak baganti ngaran kalau pang kada cocok, nah, boleh. Kada apa lah, guru, kada apa-apa. Apa guru syaratnya? Mun ulun ni tuha, sudah banyak jua dah. Mun handak baganti ngaran, syaratnya tu sabuting dua. Pertama, duduknya kada boleh baasuh. Jadi duduk sorangan haja. Karena sudah tuha, nah, maasuh lucu. Nah, amun bayi gula habangnya sedikit nyaman, kurmanya paling sabiji lah. Nah, karena tuha, sakilo nih. Maksudnya itu supaya berbagi-bagi maambil keberkahan tadi. Boleh, kada apa. Lahir sidin tadi di Lokabang, Lokabang, situ ada di Mamar ada ya. Makanya abah sidin di situ dikuburkan. Lokabang, nah, ulun pian ziarah tapaindah lawan Guru Ustaz Saiful Rahman, lawan Al-Alim Al-Alamah Guru Abdullah Basa. Sidin tu bila ziarah handak ka Palampahnya tu nah, kada langsung ka Datu Muhammad Arsyad. Sidin bainang ka kubur abah mama datu dahulu. Baputar kaliling. Ya, kita langsung belok kiri, langsung baputar belok kanan. Mutar anu abahnya dulu. Julun guru, apa tujuannya? Mun ikam handak menyenangkan sidin, menggembirakan datu, nah, ilangi kuitan sidin. Bersama menyenangkan sidin, pian nang bisi kuitan. Imbah tu di kubur kuitan pian tu, pian tadi diilangi urang, mahimungnya pian malihat. Ya Allah, urang mana bailang nih? Pian datangi, makasih nah membacakan Yasin di kubur abah aku. Hah, nya. Ah, salah kubur kita nya. Sama ngarannya lawas kada ingat nya kubur kuitan. Tapi Yasin dibacakannya sudah, kada apa, biar kada ingat lagi. Himung, biar salah baca. Himung, nah, mahimungiakan urang tu lah, datangi kubur kuitan himung, nang ampun anaknya. Jadi jar Malim, bila ikam handak mahimungi Datu Kalampayan tu, adabnya tu bagus ka kuitan sidin dulu ziarah. Nah, ziarah ka abah mama sidin. Nama abah sidin itu adalah Abdullah. Mama sidin tu Aminah, sama pina lawan kuitan Rasulullah. Mama Aminah, abah Abdullah. Ya. Sidin ni hidup di masa Kerajaan Banjar. Siapa waktu itu nang bertakhta? Tu Raja Tahlilullah. Nya ngaran urang bahari nitu raja kita ni dasar apa mana Islamnya Muslim. Tahlilullah, Tahmidullah. Ya. Ngaran-ngarannya tu tahlil tu kan la ilaha illallah. Kada gagampangan langsung dari kalimat tu tahlilullah ngaran kerajaan tu. Jadi Datu Kalampayan ini, sidin ini gelarnya tu lah, masya Allah, Al-Alim, Al-Alamah, Al-Arif Billah, Al-Mufti. Kalau Al-Alim ini itu meluas, alimnya tu luar biasa. Alamah tu malaut ilmunya tu. Makanya ujar Syekh Sulaiman Kurdi, bulik sudah ikam ka kampung di mana ikam berasal, ikam kuberi gelar dengan Al-Banjari. Nah, Al-Banjari itu meluas menawarnya ilmu sidin tadi. Kalau bahasa Kurdi itu alim banar nanti Al-Banjari itu. Lalu ujar sidin pulang gelarnya mufti. Mufti itu dianggap orang yang suci, orang yang paling bijak dalam memutuskan sesuatu perkara, orang yang mendekati dengan kesucian. Artinya gawiannya ini karena Allah Ta'ala aja. Ujar Imam Malik jua, "Ma kana Allahi Ta'ala abqa." Apapun amal pian yang karena Allah pasti kekal, walaupun cuma sedikit. Pian menyumbang ke masjid sabuting bata aja, tapi karena Allah kekal. Selama orang menyembahyang tempat itu, pian dapat terus pahalanya. Nah, sabuting bata aja pian datang. Nah, panitia umpat menyumbang sabuting bata. Jangan diumumakan panitia. Ini amahku ikhlas karena Allah supaya kekal di akhirat. Ujar panitia, aku gin supan maumumakan sabuting. Bukan dijamin kada nang tahunya kecuali ikam ya lawan Kenapa jadi saksi. Sabuting aja amal, tapi karena Allah maka bukan, maka menjadi kekal. Batu pulang al-faqih gelar sidin, orang yang paling alim ilmu fikih. Coba Datu Kalampayan, saking alimnya lah. Dahulu sebelum sidin berfatwa, orang di kubur ini bilanya kubur bebanyu itu mayat dinyalamakan lawan kain kapannya. Imbah dinyalamakan, ditikin sampai ka liang lahat, hanyar dipakau lawan galang. Awaknya dipakau besilang. Nah, besilang kayak. Jadi kan tatindih mayat tuh. Hanyar digalamakan galang, hanyar ditimbun mayat tuh. Timbun kayak itu. Dipakau dulu. Dipakau. Karena sudah tanahnya digalang, hanyar galang dicabut boleh. Jadi mayat sudah, nah, ujar sidin kasihan mayat. Udah mati, mati lamas pulang. Kata semalam tuh ampun di TikTok, Pak, nang ambulan sing lajuan, nang ambulan tacabur, nang mayatnya bakunyung, ditarik di batis. Untung mayatnya ranai aja. Kada mau mayatnya tadi pakai apa, bukan begitu. Nyambung. Sebenarnya membawa mayat itu kada perlu lagi laju-laju. Orangnya mati aja sudah. Ini kasihan mulai jembatan gugur. Ya Allah. Hah? Siang dia begini mati dua kali mayatnya, mati gugur pulang. Biar seandainya mayat tuh bisa ngucap di mamainya berada. Pembunuhan di kondisi sudah mati di dalam makan pulang. Nang laju itu afdal urang garing, nang perlu ditangani segera. Ayo salaju-lajunya itu, itu lampu merah, lompati, pasti dia tak kipai. Tapi urang yang mati sudah. Karena getaran mobil itu mampu menyakitkan mayat. Mayat itu terkajut-kajut. Boleh laju tapi jalannya mulus, mulus kayak gitu. Nah, ini handak laju, getarannya kurang. Mun jalannya sakit, bagigimit aja gitu ya, membawa santai. Jadi dilihat jua medannya, kalau medannya pina mulus, nah aja laju. Nah, paling jangan banyak getaran pada mayat. Ini sing lajuan lah, maka dukur lah mayatnya sampai menjinguk, makanya sidin itu belum bangunan. Khawatir ada mayat umpat menjinguk di mobil situ. Ulun suah mantar mayat ini. Saking lajunya supir ambulan nih, sampai kubur nang dituju tuh taliwat dua pal. Kalau lajuan, angkah nang dituju taliwat. Imbah tu supir ni pulang batakun ka ulun, "Guru," jar, "pian tahu lah alkah nang dituju ni?" Astagfirullah, jar. Ulun kira pian nang tahu sing lajuan. Aku kada tahu jua, Guru ai. Pian tahunya kada tahu, apa balaju-laju jua ini. Nang manggiring di belakang tatinggal barataan. Jar kada ngini itu, Pak. Kada muncul-munculnya nang mairingi itu. Lalu ulun batakun ai nang di belakang. Ada urang baanam rasanya. "Paman," jar, "di belakang berapa orang?" "Baanam, Paman ai." Dari baanam tu nya nang tahu alkah nang dituju ni. Kada tahu jua. Kan kada nang tahunya. Sikung kada nang tahunya. Jar ulun, "Pian kaluarganya lain?" "Lain." Jar ulun, "Buat-buat lainnya." Nah, sepaling kada di mobil ambulan tu ada nang tahu sikung. Nah, iya, nang pas kami hadangi sekitar 10 menit, ada pengambilan si pacuan. "Guru, ambulan, taliwat dua pang." Babulik. Taliwat. Nah, ya Allah. Nah, sidin ni berfatwa, ujar sidin, kalau babanyu alangkah bagusnya mamatak mayat itu pakai tabala. Nah, jadi nang betabala mamatak mayat penting tadinya. Andak dahulu bantalannya diulahakan, bantalan kita kena waktu mati tu tanah. Kada nang bantal kapuk lagi pang. Kena nang manyangga burit kita tanah. Tanah diganjar, di burit, di belakang. Kita menempel ka dinding pang, ka dinding tabala tadi. Kena muha kita ini di muka, tali-talinya dilepas barataan. Tali-tali mayat tu dilepas. Kain kapan tu. Nya kain kapan tu ni amunnya urang manukar bakayu murah. Satu kain tu ada nang pernah 200, ada nang 200. Paling bagus ada nang sampai 500. Kalau nang pernah 200 tu bila kita cari bisa malayang lah. Kalau nang 200 tu talembut sedikit untuk menitikan kaca. Nah, satu kayu tu kawa ampat urang mayat. 200 ribu aja kayaknya. Mampir manukar sudah jadi itu tiga setengah satu buting. Jadi bagus manukar nang pakai. Kalau kami di Lamangkih itu pakai, kalau itu nukar pulang papannya, papan banar. Hanya ampat 50 ribu, nukar khusus. Begini mencari kayu rattan tembaga. Itu biar lawas setahun makin bagus. Nya ada ulin, tapi ulin tu tipis, gelimbir tu nah. Pasal pakalang urang makanya. Kalau kayu tu kuatnya tebal. Nah, kan ulin bujur aja nah, tapi tipis kan. Jadi bila kita manukar kayu itu satu kayu tu kawa lima lambar, lima lambar. Lima lambar kali ampat, kan 300 ribu nya udah. Munnya kita manukar bisa dapat ratusan sebuting tabala. Kampung tu rami, nah, sambil maulah tabala sambil bapandiran. Pas tuntung, cubai pang, pas lah sudah jar saikung barabah, lahan saikung lagi banyak dirabahakan kawan, kalau kada bangun salajur lagi tadi sini. Dan orang maulah tu. Ya, bila sakali tu kawa ampat urang mayat tu. Nah, munnya ampat urang 250 aja sebuting perhitungannya. Kita makan bisa tiga setengah sebuting. Tapi lengkap pang, lengkap pang, ada sabunnya, ada minyak wanginya, ada gayungnya, ada kapur barusnya, ada cendananya gitu. Nah, lalu Al-Faqih ini, kenapa bukan faqih, alim banar sih? Sidin nini mamadahakan nang kaya ini bagusnya mayat pakai tabana. Nah, bantu Syekh, bulan Syekh nini bila nang diberikan ketika sidin menjadi pengajar di Masjidil Haram. Gelar sini kada sembarangan, paling kada hafal 30 juz Quran dan paling sedikit hafal 3000 hadis Rasulullah. Gelar sini. Seorang kampung Logabang tembus alim mendunia. Wah. Hanya jar orang Martapura, kita ini yang diakui dunia dua macam. Yang diakui oleh dunia pertama adalah kealiman tentang keilmuan, dan kedua bulu tangkis. Nah, bulu tangkis itu mendunia juga kita. Nah, nang pertama tadi keilmuan para guru-guru kita. Itu mereka luar biasa alimnya tadi. Iya nang sing mengarang kitab Sabilal Muhtadin. Nah, itu. Itu menunjukkan kealiman Datu Kalampayan di dalam sidin tadi mengarang tentang ilmu fikih tadi. Nah, orangnya disebut faqih. Orang yang alim fikih itu disebut al-faqih. Syekh Datu Kalampayan. Jadi sidin ini ketika berumur 29 tahun oleh Raja Tahlilullah dikirim ke Makkah. Karena kecerdasan sidin. Sidin ini mulai lagi halus dah kakawanan sidin ini menyambat sidin ini bakaramat. Jadi sidin tu bila guringan di lengker tu, awak sidin itu taangkat, ada nang sakilan pada tempat sidin berada. Yang mulai sidin halus sudah bakaramat. Yang Datu Kalampayan. Pas raja jadi bailang ka daerah Logabang, masuk ka rumah Abdullah kuitan sidin. Di rumah Abdullah itu ada tulisan kaligrafi yang sangat indah dan bagus sekali. Bagusnya di sini tulisan siapa? Tulisan Arsyad, Muhammad Arsyad Syawal. Bagusnya bolehlah umpat ke kerajaan untuk melukis, menulis tadi kaligrafi di kerajaan situ. Jadi sidin ditugasakan untuk menghiasi tadi. Lalu sidin ini jatuh cinta dengan tulisan indahnya atau indah dulu. Raja bahari tulisan indah tuh kagum. Wahini jangan wara ngaran. Bahari berkat itu disakulahakan, dibiniakan dahulu, dibiniakan lawan anggota kerajaan Banjar, iya nang baranak Sarifah. Waktu hamil bini sidin, sidin disuruh berangkat ke Mekah. Berapa umur sidin ketika berangkat ke Mekah? 29 tahun. 29 tahun kayak siapa ya? 29 apa? Ya, benar. 29 tahun. Nah, 29 tahun berangkat sidin ke Mekah atas biaya kerajaan dengan catatan bila sudah menuntut ilmu, sidin wajib mendidik rakyat Banjar. Nah, rakyat Banjar. Maka berangkat sidin ke Mekah. Berapa lama di Mekah? 35 tahun. Nah, 35 tahun di Mekah. 29 tahun sidin berangkat, berarti umur sidin bulik 29 ditambah 35 berapa? 64 tahun. Hanyar bulik ke Banjar sidin. Kanapa sidin bulik ke Banjar? Batamuan lawan Datu Abdul Samad Sirajul Huda atau Datu Sanggul. Datu Sanggul di Makkah tiap Jumahat ada tarus. Ai ai, jar sidin, ikam ni urang mana bila Jumahat cuang. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis dada. Ujar sidin, aku dari Simpang Tandui Tatakan Rantau. Siapa guru nyawa? Datu Suban. Di mana nyawa dapat ilmu nih? Datu Suban manjulungi Datu Suban dari Datu Nuraya. Nang dari Suriah, nang umurnya panjang. Nah, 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 di Datu Kalampayan. Pian ke sini berapa? Ujar sidin, kawa ke sini cuma dengan isyarat, bila aku berpanjang, bayangkan maka datang sudah nyaran di sini. Ini urang bahari berpanjang aja sampai Makkah. Makanya ada pian guru wahini pintar, pintar, pandai. Aku jangan Makkah tu berpanjang. Jadi muridnya anak umpatan lah. Kuti surban ujian coba. Jaku jangan babuka lah, kada kawa manyuruh hiih guru ai. Panjang di sini, panjang banar. Pada pas buka sidin buka. Masih aja di rumah gurunya. Pabila ka Makkah? Sudah di sini aku pipi pulang pergi kemalambatan mambuka. Pukulan jadi gini. Nah, ini hebat dasar ka Makkah. Jadi Datu Kalampayan ini penasaran. Jadi Datu Kalampayan ini, pian amun bujur-bujur dari rantau, kena Jumat kena bawakan bubur rantau. Nggih, guru ai, kena bawakan makanan. Aku kagina di sini lawan bubur Banjar. Kita kali mencari pisang panurun tuh. Ini pisangnya tuh kayak pisang talas di situ. Kayak pisang Ambon tuh. Nah, itu pisang di makanan. Kalau pisang panurun jarang ada. Nah, lalu kita bawakan di sini, bawakan Jumat kena oleh Datu Sanggul. Panas masih bubuluhnya. Wah, wah, kenapa ini itu kan tadinya pokoknya ini gitu kan. Kamalam udah belajar ilmunya. Apa tuh? Mana ini kitabnya nih, dijulung sini. Kitabnya ini ulun dijulungi Datu Suban. Di sini kan martabat tujuh, nang orang handak sugih, nang orang handak mendapat karismatik nang luar biasa, nang bisa behilang sampai ke Makkah, nang orang nang sakti-sakti itu nah, di sini jua ilmunya. Nah, pas banar di sini mun kaitu orang belajarnya. Kawa lah ku minjam buku ni, kada kawa ku bulik jar Datu Sanggul, mun itu kita bagi dua ai sudah. Nah, jar Datu, ambil ja gin pian patak dua. Iya nang Datu Kalampayan mamotong tu kada kawa karas. Oleh Datu Sanggul, sini di sini aku mamotong makan. Iya dipotong sidin lawan kuku sidin tu. Tapi sidin mamotongnya berincang kada barata. Nah, disebutlah kitab Bancung. Nah, itu satu. Itu kitab ini tuh dijulung oleh Datu Sanggul Mamang Guru Sapo, Mamang Guru Datu Muhammad Arsatan Banjar. Makanya terakhir ulun dengar nang memegang kitab itu Guru Sakumpul. Makanya Guru Sakumpul, ketika Guru Bakri berkisah, Allahyarham, aku pernah melihat Guru Sakumpul waktu di Padang Arafah. Kulihat persis Guru Sakumpul, sidin mamakai pakaian ihram hari waktu itu, ujar Guru Bakri. Karena aku terkajut melihat sidin, sasah itu dekati, makin dekat hilang sidin dalam pandanganku. Pertama aku pulang dari Mekah, aku kada langsung ka rumah sidin, aku bailang ke Sakumpul. Lalu aku batakun lawan ading sidin namanya Siti Rahma. Siti Rahma, mana batakun guru ketika waktu ihram 10, 9 Zulhijjah ini kepada ada sidin memakai ihram, tapi basah, ujar Siti Rahma. Nah, iya, jar Guru Sakumpul. Berarti nang semalam tu Guru Sakumpul jadi guru pakai. Aku yakin melihat sidin di Padang Arafah. Berarti sidin kan wajibnya sampai ke beliau. Saking Allah memuliakan lawan para kekasihnya. Nah, lalu Datu Sanggul itu memberi syarat. Ujar Datu Kalampayan, ulun bingung Datu bila mambaca kitab nih. Bila dapat pohon buntut hilang, dapat buntut pala dada. Pakai dua bacaan tadi. Kawalah ulun maminta barataan? Boleh, ujar Datu Sanggul. Tapi ikam akulah maambil kada kesempatan duit tatanam rantau. Mun kujulung di Makkah ini, aku kada kawa bulik. Iyalah, ini. Jadi kena ikam bila datang, kubari saran dua buting, bawaakan kain putih tiga lambar lawan kambing seikung. Lalu datanglah Datu Kalampayan. Nah, bulik sidin. Karena sidin tahu ini ilmu nang hebat-hebat ini ternyata di sini ada. Makanya pina mati makaramat tu banyak orang rantau. Nah, di rantau tu ini Datu Sumban, Datu Muraya, Datu Karimpis, banyak sekali. Datu-datu. Lalu ketika itu datanglah tadi Datu Kalampayan sampai ke Simpang Tandui tu, heboh Simpang Tandui, alim ganal dari Makkah datang disambut. Handak ka mana pian, Tuan Guru? Jadi ulun manyambat di situ adalah tuan itu nang kaya gelar itu apa yo, nang luar biasa alimnya tuan. Nah, Tuan Guru. Wah. Makanya ada Sungai Tuan. Sungai Tuan itu maksudnya Sungai Tuan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan mengguris tongkatnya di Sungai Tuan itu menjadi sungai sepanjang delapan par. Heboh lo urang mendengar cerita tu. Datang sidin pian ka situ. Kamana pian? Handak ka Ahmad Sirajul Huda. Ujar urang kampung, bapa pian datang nang kada bajumahat ngitu urang nang dipadahakan kada bajumahat. Kada basambahyangan, mun tiga kalinya kada ka Jumahat, munapik jar buhannya. Nah, dahulu di zaman pas sidin bulik itu, raja tu sudah berubah. Raja Tahrimullah wafat, berganti Raja Tahmidullah. Tahmidullah itu punya satu peraturan, siapa nang kada bajumahat satu kali maka disita barang di rumah. Makanya di rumah Datu Sanggul barang-barang habis disita. Ya, nang bini pernah baumpat baujar, ujar sidin, amun dibanjarakan banyak, jangan lagi lah Jumahat hilang. Habisnya panci mangaji di ampiran. Sisa sabuting haja lagi, mambayar nang pian kada ka Jumahat. Mun pian kada ka Jumahat, minggu ini panci sabuting diambil. Habis tinggal dapurnya aja lagi. Bila dapur diambil, parai kada bamakanan lagi. Jadi dulu bila kada bajumahat, disita barang di rumah. Langsung dari negara menyita. Tujuannya supaya jangan tatinggal Jumahat. Imbah hari bisa bujur nah, amun pian dipikir ngeri lagi. Barang siapa meninggalkan sembahyang nang tarapang Jumatan muta'ammidan, barang siapa meninggalkan Jumahat dengan sengaja, falyatasaddaq bidinarin, maka wajib inya membayar. Nang inya meninggalkan dengan sengaja sembahyang Jumat itu basadakah 1 dinar. 1 dinar tu 4 gram saparapat amasnya. 4 gram dikali tangah 2 juta haja, 6 juta. Fa in lam yastati', munnya kada mampu, fa nisfu, saparuh barang 3 juta jua. Ya, jadi pas haja bila orang kada bajumahat bayar 3 juta rupiah. Karena bahari duit kadada, kada disita barang di rumah. Artinya, nang kerajaan Banjar bahari itu menjalankan sebagaimana adalah aturan dari Rasulullah. Nah, supaya orang kada mempergampang meninggalkan Jumat. Nah, lalu Datu Kalampayan sidin tadi imbah datang disambut ulih nang bini. Silakan masuk, wahai Tuan Alim. Ini kitabnya sebagaimana papadah abahnya, julung kitab akan datang kena alim besar dari Makkah. Padahakan nih kitabnya nih. Imbah itu, mana urangnya? Ujar Datu Kalampayan tu di dalam kamar. Maka dijinguk ulih Datu Kalampayan, mancilang di tilam tu nang kaya banunda di atas daun kaladi. Nah, umai, jar Datu Kalampayan, kadanya urangnya wafat. Jadi kain kapannya tapi mambungkus sidin. Dan kambing tu disembelih hanya basalamatan mambari makan orang nang datang ka rumah sidin. Nah, seluruh tadi penyelenggaraan tu dipimpin oleh Datu Kalampayan. Nah, ini luar biasa Datu Kalampayan itu. Siapa nang memadahkan wali sidin, jangan kalian buruk sangka. Sidin ni bukan kada bajumahat di sini memang, tapi setiap Jumahat aku batamu lawan sidin di Makkah sebanyak 56 kali Jumahat. Nah, berarti setahun jadi kada ka masigit di kampung. Setahun tu 52 Jumahat. Ujar Datu Kalampayan, aku batamu lawan Datu Sanggul ni 56 kali. Huwa waliyullah, dia wali Allah. Nah, banyak nang menyasar menyambati Datu Sanggul. Sakalinya wali Allah Ta'ala. Siapa nang mamasyhurakan? Siapa nang mamulihkan nama sidin? Datu Kalampayan. Makanya Datu Kalampayan adalah gurunya para wali-wali. Karena sidin keilmuannya itu luar biasa, bersanad sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya bila kita mengambil pengajaran dari guru-guru kita dari Martapura, karena pesantren, karena Darul Ilmi, karena maka insya Allah ilmunya itu bersanad sampai kepada Datu Kalampayan, sampai kepada Rasulullah. Mudahan kita kawa manggawi rezeki lebih banyak amalan nang dibari sidin, dan kita selamat dunia, selamat akhirat. Amalan nang dibari Guru Sekumpul adalah itu amalan dari Datu Kalampayan jua. Nah, mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا توبة نصوحا ترجو رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الرحمة والمغفرة والنعيم والسرور والسعادة والجنة لأهل قبور المسلمين والمسلمات، خصوصا يا الله مولانا الشيخ محمد رشاد ابن عبد الله ابن Kalampayan Al-Banjari. اللهم ارفع درجته في الجنة الفردوس الأعلى بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق كلامك القديم، بحق أفضل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. تقبل يا كريم. Alhamdulillah.